Mola tema inausaha tu partekia tu hita HKBP aik na uli bidayu. Jadi yang igora RB kita esok kita yang jongjong sudi. Malas rawani hasubuton. Naronami itu amang pendeta resort, nanti itu arong acara sak kita langsung apa? Ya, ala lausra do kami naik dot ale-ale ni hasubuton. Kumekai maju sakuria baru pasapai manot ale-ale. Mulai temari tuhata, mulai temari persona teritikio di keluarga amang marpaung. Dohot inang borsinaga songoni matong nang keluarga Masuton Parburu keluarga besar Sianibar bison kami Rosen Ureta KBP Knoli Bidai lao makalason diari pesta Pulau Nada ni anak dot boruni huriai nauk tongon noing mardalan bison kami nungasikop sahat di partikinon imay hobarto jojo do kokomuna molo tupe songonon haron nami amang inang tumbar bahoy nama tala soma lasroha muna lasroha nami lasroha ni uriata lasroha ni tuata di haron nami dikion naik pasaton nami yang songon parbuni holong odik susadia saya itu hatama napasin kopon pasu-pasuna marlas roha maita saluna marlas roma nang iba mujio di Tuhata ma nama Ramodi saluhut peralani keluarga nau baru timbul pandapotan marpaung dohot borsani par tujulan ima harapan nami ima tangyang nami ima sahani atasian uria kai be eknauli bidayu pasatai matwala lini ajuto mola tema dihamu amang San Huria KBP Bidayuk Nauli kebetulan ala dinasida saat kami membangun HKBP Bidayuk Nauli rak kami duk nasida waktu kundas jadi dihamulai nami do itu nami rodo ale munasian alumni ni SMP Negeri Narmoda doho SMA Negeri Narmoda angkatan 90 jadi sian seluruh Indonesia adang do di pasahan songot tupak ima songon pangurut kota di bagas seperti tiano dohot na perpudi sian PT Jenny Prima Putra Pak Tekseng rodo mewakili ma Pak Ulianto Storus dohot Pak Siagian dan lalau menghadiri undangan di alat lain kata nami kepada anak selamat berbahagia gak panjang yang kami bilang bahwasannya kalau berkeluarga selamat hidup rukun itulah yang kami harapkan. Mulu tulai nami bergugu melai. Omma pertikiana salam sehat lai. Jala toktong di bagasan pangaramutun ni Tuhan. Tarlumubi di hala inang bawa risor. Bergugu mahaminang di dalam mengurus lai namion. Postoroh nami tuak karena mengihut akas las roha nama. Naro nunga di pasahat di bata. Berhiti-hiti perpunguan tadi bagasan pertikianon. Saat niata nami tuat tama nama mas-mas kita salukna. Otik susadia na pinasahat namin lae do tamu ito tuwat tadi batama na mga lihok pasu-pasu.